Kardom dot marli pini karbing long rat phan nili kethan kang tung lam the bangke patumi het jong inur bang phu KSE kemang phu phan supur ingi phan inur ami apo lang ok jor di pho hi thi long supur ingi phan na bak pen thu ak lo pasi supur ingi phan tami jinsu mi men pin lo avi phik jang sen lo atna cho en tami avisi air hang son lo karbing long bagi mi thang adim lo mi thang long ri lo la pen pisar pusar adina ka hipen tami daksi kedu kithir dim lo la pen non itum tami daksi imhang the ka dim lo pasi non lang dam puloti ang tan pen ke bang ke ki biet tum si non ke tum phan ireng ke paso la pen nang la rap son se mandet lo pasi patumi het jong aju opor long focus amai phu merjeng ku tami pulo pasi bipar bahar ke kan tami karbi tum tami asap su ning giding bang tu nangji pusipu la pen ang tan pen ke bang akachi ke betum phu alom pinangan list pen ke do tum do pusipu lasi lahai tum phan tami longle hem phu be ka tum ke thalai phasi merjeng ku pen tami pachini la la pen ini tum list pen ke pi atom pinangan do pusi arju long lo poi phe tami ini tum pado thu bom bang chok chila pasi bang ke list pen tami do po poi phe tami la tom an to se akai di pi ke to loi phan ke angko kapre kapre ka sai claim po laki kecheng si ke dokumen salam po votera ID salam po la pen kapre kapre ka dokumen salam po an ke lang itum list along pen ke to long li bustami alang itum dokumen chok lang lo pate bang kapre kapre along li along nam po la pen do thip po la pen bang khai ke ate ang tan pen ke bang ke chi ke bitum ke re sara khai pen na tangka posta me de ko haji la sile tum list pen na bang ke non ke long le pek ko nang lo la pen pado nang lo inglong focus e mai phu na jeng ko tami ning ji lo si ili karbitum tami bipar bahar kem tami chapan ning ngi pasi ning ji lo la pen alang liki pu du thula tadak miya khei phan ke lang ok jor abiha bang ke pakem pon long lo pasi ning ji pon lo pasi la bang ke jumi san nalam lo la pen ili karbi khei tum nong si jor vek ji la pen ki jor itum don tami atam mang ke jor long lo pasi ning ji lo pasi raso teng pote ili tum akhi phan ching khonang po pasi non ke lang dam lo plote patami ajo por ke inut KSA kemang phu sukuro hi phan ke lo pak pen thu a pasi abi phik jang sen lo ni tami ke lang pen emi kri jang ring pin lo pasi bang khai kan ili tum khei pen na pasi ili tum khei ke ching khonang ji pasi bang khei ke ili tum phan nang jin so se lo pasi patami tami ajo por lang ok jor ami japo ili tum khei karbi phan na pak pen thu ak lo pasi kang hon ka jin so ko itan si bangkil anta klem hai der lo pasi ili tum akhei karbi tum miya tum ke do dim long la an klem tam plote ili tum phan ke patumi son ili tum akhei phan na pak pen thu ak plote phan ke malom so por tami bangki ke phan ke phan an app po pasi ili tum tami non ke lahai bang matha parsigra ke chi ke beso phan mati miya po phan ke ili tum karbing long dim klong pek nang la la pen list pen tami pinyang lo la sinon bang ko antong list pen ke do ma la tum hon tami pabjin pen pata mangpo la pen tong le hem phek tami la so puthak bang temper sing po nona rop la si ili tum nona teng klem bom plote miya po ka lilo bihari beng ni tum tami ili tum phan e pan ang dat po la si lang dam lu pute patami bangki isi break jack la si karbing long ke ili tum lang dam lu pute di phu ka rong su pilu pasi pulo poi phe tami hadake ili tum khei phasi non ke na pak pen ki thu la pen pak pen ki thu che ke lo mu orni ke ding bangke ili tum phan e pan tamen na andat po la si aso pothak ni hen pen ning duk pik lo karbing long termas council CEM Dr. Torian mo hang phan tami ni hen pen ka chu ni alam the bangke ili tum karbing long ke chi ke be su du pik lo la si la so ke khangi phan la pen be par bhar ke lem ke khangi phan ang hen pen kap jen pen trading license mang than ponang po la pen karbing long bi phu long tami non ke miya tum du pik lo aso pothak ang hen pen kap jen pen miya tum phan ke bang ke pajom ji phan ang hen pen bor inang po la pen along ka pra dim tami miya chot kali lo non tribal tum du pik lo la so pothak tami kap jen pen
nang li bor ira ke pabang pa jom chat ji phan nang li klem nang po ta pen patumi a jo por tami ang tong ti ka thar laki inut khai sonja po pusi tu lo alang li ke non mat ke APHL se party rong si lamdai sar po mate spokesperson lo pasi elang li tami pu lo pasi karbitum ke non ereng soda ka phisi itum ke khurji lapen kedam tang por khironi cari ali rong kami KSA kamang phutum phan areng hu paso lo lapen abi phik pajang sen lo lapen hem konglong mate gari motor tami theng pi rai rai lo la sala sot ke karbite karbi pu atok anu tum tami wang lot hur jok lo la se hala so hala teng ke song son te il tum misenji la sinon ma kile tum party chu pathero komane atum nong si che song lo pote party atun ke politics of khasi che song lo pusi tu de gok ti pusi ang tong ti ka thata mineng ji lo asi la so pathak kaneng ji bang mi sen lo asi le tum party lang dam nang lo ile tum long ri ke mata ke tu ka thak mi sen nang ji apen ke chi ke be so tum nang do bang jum hek son te mi sen ji pusi nili tami matha lo kado ka be tami ile tum khei ke so ngapor hot ke party pathe nang lo asi le tum karbite karbi pula so matha be nang po lasi ang tong ti ka thar kanang ji tami mi sen lo lasi kidam ta por khironi chari li long tami TSA kaimang phutum phan areng hu pasu lo apen gari motor tami theng rai dal lo ha so ke ka song tang pik lo apen puthot armu tami pin an jum chat ason lo lapen non mang ki il tum party si che pathe rong siang tong ti ka thar pen tami ning ji lo asi komane bang phutum ke bang khai tum ke klem ke chok che du kok pote il tum karbi hampang song pono kaprek prek atum pono dampo un an pu pu lapen pudet pen malam so apor lote tangka cho nam de ti pusi ang tong ti ka thar pen tami ning ji lo asi lang li kan hi tami jumi san la asi pini nili karbing long rat phan ka pani kang tung bang ki inut sukuro hi KSA klamang phu phan inut mi apo lang ok jor laki di phu hi thi long mat la laki le tum along ri long pen ki di phu ke arong su pi pusi hok lo lasi la an tami ile tum phan nang rang rop lo pen pak pen thu aksi nang ki abi phi payang sen pin lo asi paso teng lang bom plote bang ke angku ka pheri kali bang thu bom po la pen ansu ti ile tum ke phan nang rang rop po mo ki e plan tami endat po asi pini ni li karbing long rat phan pasini kang tung lam the bang ke ile tum nan pen ke list pen ke du tum pos tami kapjin pe nang le tum thar le nai pada mo la pen ile tum tangka phan nok ke nan chpa the nang lo asi bang ke ge tangka ma bang ke duji asi lak ke line point tami nang pi jeta haji asi ile tum hai bang pa the nang lo asi mo fit au be tum phan tami ile tum cerai kang nang ji la pen jin su kang nang ji asi pini karbing long rat phan ni lik pasini kang tung lam the bang ke apon bela asi patumi hajong inut karbi ke sukuring hi phan lepak pen thu ak lo asi aso pathak ni ning duk chaplang si asaga tami video salam lo asi pini video pan bela mo kapra ke ton thuna kardom